Подиумын пичи кильтырнаос. Вылазы вашкала дӥськутэз учкыса вурем костюмъёс. Кузебай Герд нимо нылпи садын таӵе коллекция нырысетӥез. Дасяз но вуриз сое татысь ик удмурт кылъя дышетӥсь Надежда Сапожникова. Тани мон уйпал удмуртъёслэсь дэремъёссэс, удмурт дэремзэс лыдэ басьтыса, пиналъёслы но аслым но таӵе дэрем вури тани. Трос кылъемлыко улосын анай кылэз дышетон калык куспо конференцилэн кыкетӥ ужан нуналэз Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын ортчиз. Кызьы удмурт кылэз дышетон бордын ужало асьме воспитательёс, люкаськемъёс асьсэос дунъяны быгатӥзы. Просто удмурт кылын гинэ вераськыса нылпиосын, со ноку но уз пӧрмы. А вот нылпи котькыӵе интыын, дӥськутэ на, вераськонэ на, кыӵе ке арберие на, шудонэ на, вот пыӵато, озьы пыӵатӥськомы удмуртлыкез. Милям вань нуналмы, вторнике удмурт нуналмы. Ми сӥзиськом удмурт кыллы сое. Кылбуръёс, кырӟанъёс кырӟаськомы, вераськиськом удмуртсен тросгес, выриськом вераськыны. Ну, со сяна нунал лумбыт, нунал тырлы вераськыны выриськом удмурт кыллы, соослэн туж памятьсы зол, соос ваньзэ валало. Асьсэлэсь кылзэс пыӵатон бордын тыршо коми-пермяк улосвылын но. Соослэн но асьмелэн выллем югдур кылдэмын. Ӟучомен нылпиос тросгес луо. Озьы ке но, анай кылзэс дышетыны луонлыкъёссы котькуд нылпи садын ӧвӧл. Может быть, какая-то часть в педкадрах, как бы вот не все владеют на сегодняшний момент воспитатели коми-пермяцким языком, чтобы перейти на обучение. Но в других областях как бы мы стараемся дать региональный компонент детям. Таӵе ужрадъёс ик юртто ог-огзылэсь ужан амалъёссэс асэстыса, анай кылэз азинтон бордын тыршыны. Тани коми-пермякъёс ик ас кылынызы крезьгуро хрестоматиос потто, выжыкылъёссэс но фонограммае гожто. Кузебай Герд нимо гимназиын соослэсь амалзэс санэ басьтӥзы ини. Светлана Добрякова, Марсель Хабиров, «Мынам Удмуртие» телеканал.